healthier. It's healthier, my son. Oh. No luck. Aphakamisi. Yo, sawuthi njawo. Ufuna ubuyela back kwamakhulu? Yo, bangangihleka kaloku. Andikwazi tu ubuyela pha. Son, asikho Constance. Siye ngoba khanga phone. It's fine, sokuthishana naye. Mandiambe nawe Yesu kuzozo indlela izwi lakho mandilive longixesha Nkosi ungoyi imphefumlo wam yondikaphi Nkosi ntoyana yo dingaphiki ithiza emva kwa ithiza emva kwa Igi afamla mungo igi oyege oyigi afamla Mela Thulthando, ngicela uzondilandela umntana ngomso uphinde uzomdrop. Sure, ufuna ndisikele eGoogle lethu ndize apha ngomso? Ndiyacela bra. Like andinamoto uyandazi nje na. And i-public transport yalapha iyaphela ngo-6. Sure. Into zivusekuseni kuyandazi andikho good kuzo kanjani. Awunocela umlungukazi akuzame ngemoto ufana soze zingabi ninzi imoto zimisa apha kule yard. Engaki yard? Kanti sifanele ngo-5 ngomso. Khawenze bra. 5. Yeah. uthathe ixesha Noma busy. Hello. Sisi? Hello Sisi ndim? Ndim ngubani? Kutsithi sisi. Sithi, hayi bo ubekwe intoni apha? Benamele kanguyazila namntana msowulapha nangoku. Cela undivulele wethu. Hayi sithi ndiyabuza. Ndiza kuchazela xa ndingenile sisi ndisahamba nomntana kwangoku ndicela uvule. Hayi. Kenani? Okay.
Ntoni intombazana wavele nje wathi eklisi umuntu uyafowuna xa usize endaweni yomuntu ndiyazi uba uyeza. Ngoku awufowuni uvele uthi gqi. Uzanga umedam ulele qala cala masingangxoli. Angidla bavulela abantu bangene. Bakukho abantu abacelayo. Yikho noko le nto. Eklizeni utata kawini naye yena bekutheni ungaqali ukuyi. Izanga asize ngapha singenzeka khona. Lelo umedam. Mama, kutheni siya ngapha? Umakhulu uhlala apha kanye. Ngapha uphuyeni uluthano nje basenesiza apha kum nje. Eyiphi mama? Ke ndihambe ke ndiye kitchen ke njengoba ndinganenzela ntoni yokutya. Ulambile wena? Ewe ndilambile gogo. Okay ndisambe sewujonga into yokutya. Okay. Singahlala sisi. Ewe ungahlala. Kodwa ke nawe uyazazi uba irules zalapha endlini zithini. Ndiyabuya ndisaye ekitchen. Sham. Mama. Zithini Rose? Ndifuna uzazi. Sizikhathaza ngazo wethu sisi. Mama ndicela undixelele so I don't get in trouble. So xa ungena endlini awukwazi ubaleka. Awukwazi uzivulela ifridge. Funeka uqala ucele kumakhulu. Awukwazi uziyela epolini. Funeka ufune umuntu ozawuhamba nawe. And oyona nto ebalulekileyo awukwazi noya erumini kamadam. Okay, so sithi ingathi asikho apha kodwa sikhona. Yeah. Yo, etsithe akamdala manoweni. Umhleke, umhlophe. Uyafana nje nodabawo wami. Ndamgqibela ngoku ayisemncinci ngoku ukhulile intombi endala ngoku. Yo. Nawe uyakhulisa mntana. Yabo tsithi ndiyathetha nawe. Ndiyakuva sisi. Yo, ayishemo makhulu. Unobo bumhle umngcwabo kamakhulu yo. Engumntu wabantu ke ngelo xesha. Yo. Shemo makhulu unoba mhlambe kuwe kubhlungu nyana mntanam kodwa ke ngicela uxolo ngongakhange ndikwazi uphumelela. Yabo tsithi uyaphi nangoku? Bethwa ngumoya. Uzobethwa ngumoya njani ebusuku? Zakomphatha. Hayi ke ngoku yokugqibela. Mzukulwana wa unganibona mandihleka ucinga uba ndonwabile. Ungandibona mandihleka ucinga uba ndonwabile. Bekhumbula bendenza kubonisa into ezilapha ekhistini kamakhulu.
le coat yayiva indlela esinda ngayo. Ngithanda umakhulu ayinxibe kuba kuyabanda ne. Yamkhumbula ebethanda unxiba xa kusebusika. Nazi tablecloth yakhe. Yho, wayezithanda ezi tablecloth. Yabona inhle njani le? Lena ke tablecloth isoft nayo ne. But ijonge indlela enkulu ngayo. And then lena because emhlophe ne kwafuneka uyazi ba if uyibekile funeka soon afterwards uqaba kwakho nje ukutya uyayisonga uyayifaka emanzini uyayisoka ngamanzi abandayo not amanzi adikidiki amanzi abandayo uzawupheka ke umakhulu apheke abize bonke abazukulwana bakhe sigcwala apha endlini dibanisa itafile abeke le tablecloth phezu kwaso. Itsidi uthi kukutyo Awungcole yazi utyile kokutya xa ndiyadlala mntasekhaya hayi shem uphekile ndizawuphekela Suwara mamtshawe kumnandi mntasekhaya. baxelele banomona ba Sisekeli sosibatsho. ayisuka sanugeza emansidi khawutsho mntasekhaya mani ithini into yakho nokuqhekeza apha endlini kaloku ndifake ibathroom kaloku ensuite ne and then ngoku ndizawuqhekeza idonga for bibe nkulu at least iroom yakhe. Okay. Yabo. Ugqithe kubani? Bekufuneka ndigqithe emntwini na? Ewe. Kukho abantu apha Tsidi. Awukwazi kwenza kaloku anything apha kule ndlu without ugqithe kuthi. Ndigqithe kumama bhuti lo bendihlala naye apha ndodwa. Uyaqonda? Yo, akasibona uTsidi bethu nani? Okay, ntombi. Sidithetha naye unomntana Alright, ndiyamcela tata Yabona baby itha kaloku ima. Okay, sidithetha namlangelo. Xola ngoba le torha. Traffic ibimbi la. Ungandixeleli ke ngoxa uzaba late. Iyafana nje bekufuneka ndizenzola nomntana. Unlike une-plan B, una-plan B. I-plan B yantoni? Nguwe i-plan B yam. Andithi uzawuphinda uzomzisa umntana ngolu hlobo umthatha ngayo. Sure, watsiliso ngu-up and down wantoni lo? Ufuna umntana angahlali phaa kum endlini bhetele. Hayi, izukwenzeka loo nto up and down ngoba uzisa umntana wakho endlini apho ndikhoyo mna uphinde umlande. Kodwa, petrol engaka jo. Ayisuka. Khawuhambe, late ngoku umntana. Uzawube siya ko-detention umntana for no reason. Sihamba lo. Bye-bye. Ayisuka. Khambe kulate. Hamba ncono. Hey, yasifaka apha kuwe. Radebe, Bongane, Timkhulu, Gelengele, Mashwabatu washwabadela inkomo neempondo zayo. Makhulu ndicela uxolo. Ndicela uxolo ngendlela eniphume ngayo endlini. Ndicela uxolo ngokuxabana notamncinci singekawufezi umsebenzi wakho. Ndicela uxolo ngothatha idyasi yakho singekabiwi iimpahla zakho. Ndilapha emsebenzini kamama. Ndihamba nomntana. Ndicela ube nam. Ndicela undikhusele. Uyayazi ndiziva njani ngale ndawo.
ndicela ube nam Marhadebe, ndikhusele ngelengele. Uyintoni xolisa for uzoqeqesha umntanam? Ndiyintoni? Ewethu, ngumntanam lo wana kuthena unamlomo awukwazi uthetha ngomlomo. Nakho umntana ekhala. Xoliswa lidrama. Idrama yantoni yona? Idrama ebitheni? Kusekhaya, hayi kusendlini yakho. Wagqibeleni uba lapha. Andindawo. Andindawo. Mantombazane, xoliswa, kanithuleni, thula. Njengoko nawe usazi intombam into yokubana ndimndedwa qha oshiyekileyo kubantwana bakamama. Utoto lo uzazokuhlala nawe apha kule ndlu. Ya. Loo nto leyo ndiyenzela kwa ukhuseleko lwakho. Uyandixhotha tata mosingolhlobo. Ndizawuhlala njani noToto? Kwaye ke le ndiyithethileyo ndiyigqibile ingazuphikiswa mntu. Ndenzela ukhuseleko lwakho ingazujika ke leyo into. Mamtshawe khayicinge kaloku mntasekhaya. Okwanto ndisayicinga. Yini tshiwo? Yini mdange mntasekhaya? Hayi bo Tsidi, just karhati. Tsidi? Yini mntasekhaya? Mhlambi wini. Ndiyayithatha le jasi. Tsidi? Tsidi akachitha impahla. Tsidi? Uzaba namasha kodwa Tsidi. Sisi uyibonile nje lapha? Inja? Hayibo uthethe iphi njengo? Le yalapha mani, le inamehlo angathi blue. Yafa kudala kaloku loo nja kaloku. Uzoqima noDiana emva kokufa kwenja yakhe zangabe rayithi. UDiana yena? uDiana userumini yakhe ngumntu ongaphilanga wethu. Okay, uphethwe yintoni? Hayi wethu, ugugile nje. Usiqondile phofu uba nawe ugugile? Hayi ndiyayiqonda loo nto. Asokuba ndiyazi, ndiyayazi. Yho, ya, kusungaxhumi xa ubizwa Ungaqhuma mnantsika. uDiana khona engandenzeli yona, yonke le ndenzela wena nomnakwenu. Hayibo Tsidi, wenza ntoni apha? Erumini kasigcina umsi? Uphi khona lo steward wakho?
Uyeza wethu ugcina umzazi azosibona noDiana xa inexesha. Bakusube zobona wena na okanye zobona umama wakhe wamanyani-nyani. Diana. Yho, hayi wethu uyaluthanda uchuku. Hi, baby. Hello. Utrotsho ngubani, baby? 8 out of 8. Utrotsho ngubani? Ngubani ugqiba ukudropha ngoku? Mama kaHen. Ngubani umama kaHen? Ebephi utatakho? Kangafiki. Oh, Luthando. How can you just let umlungu osistrain? Yabona ulazi kwagama lakhe. Yintoni ubuvela uhambe umnikeza. Uyintoni uthi yintoni lento yenzileyo xa uyibiza? Ewe, she was happy because ngumntana kaloku imoto ifensi yandithi. What if umntana ebengafikanga? Luthando, what if umntana ebengafikanga? Mna ke ngoku funeke ndihambe ndiyomkhangela. Ndizamkhangela phi? Ndizamkhangela kubani? Ndizawuthi behambe nobani, Luthando? If you were being a responsible adult, ubuzoyazi ubana ngubani ohlala phi. Awumazi noba uhlala phi laa mntu. Winnie. Urayithi kodwa wena awonzakelanga? Uyayibona Tsithi kwenzeke ntoni? Awunamntu wena Tsithi awumjongi umntana. Uyayibona kenzekileyo ke. Ndimjongile umntana, ngumntana mncinci lona. Yimistake nje sisi, yimistake ngumntana ebedlala, imistake. Hayi awunayo umbulelo mani. And awukhathali. Andikhathali fana ndizayibhatala ibheli yakho. Yho, hayi mani awunasimilo. Andinasimilo ngantoni sisi, ngumntana mozilana nambulelo wantoni sisi, ufuna ngambulele ntoni? Hayi suka mani, akakuthandi nokuthanda lo Diana wakho, ufuna ndizandla zakho namandla hayi mani kwasuka. awuna. Hayibo Tsithi uyaphi Tsithi? Uyaphi? Tsithi ndiyathetha nawe uyaphi? Yerumini kagcina umzi. Uzongena njani erumini kagcina ubucele kubani? Ndiyohlala kwelaa qokobhe lakho. Ndifowunele uRoss. Bafowunele Ufowunele uyaqonda. namapolisa. Uzawuthi undibambise ke ngoku. Undibambisele into yoba Tsithi. ndifuna uhlala endlini e-empty. Uhlala undixelela umedem wakho mos ungumntu orayithi, ungumntu orayithi. Kakade urayithi, ayisuka mani wena Tsithi. Mama, Hello, baby. uthana uthandile. Mna ndayithanda. Inkulu and intle. Uyayithanda nesisi? Yazi ndixelele, it's not that umama akayithandi le ndlu. Qha le ndlu iske ibe ngathi ayimthandi umama. Uyaqonda? But kanjani? Mama wakhule lapha sisi. So xa ndilapha ndivele ndibe nee-memories ezininzi. Ne? Ezingekho mnandi. Okay. But uyakuthanda wena apha ndithi? Ngoba naba? Ndim, wena, nomakhulu. Asisebahle sonke ntombi and le ndlu sihlala kuyo le ayisentle le ndlu. Ufuna sihlale nomakhulu? Ewe. Sakhe sihlale kancinci ne? Okay. Okay. Apha. Okay. Perfect. Yep. Ndicela ube nam Marhadebe. Akekho omnye umntu endinobalekela kuye. Ndiphelela apha kuwe.
Sisi. Sisi. Sisi wenza ntoni ebumnyameni? Mavis. Mavis. Mavis, ngicela uzovula. Ngicela uzolivulela ucango. Mavis. Mavis, ucango lakho lithixekile. Mavis. Mavis. Mavis, uzovula ucango to. Mavis, uzovula ucango. Ngicela uzovula. Mavis, uzovula. Yitya kaloku ipapa yakho kaloku suke orange qha. Okay. Malweni. Ndimbaleka. But ifamily picture ndithi le. Ifamily yakho yena. Kutheni umfaka apha nje? Hayi manisithi mani unoba ifoto kaDiana ngoku wayeseyam. Siyifamily kaDiana. Hayi botsithi umntana bedrowisha qha. Ayungodrowisha benze ifamily portrait lo mntana. Ngoku utheni ezawufaka abelungu nje kwifamily yethu? Umthandile kaloku uDiana. Hayi asalani nabelungu kaloku. This was for ifamily. Bye-bye, mama. Ngumama kaHena lo. Masesiphuma sonke ke. Uzombona lo mama ka. Kaloku unxibe ijamu zakho. Yazi unyanisile tsitha unokwazi uphuma unje. Zawuske ndimkhaphe ndimse emotweni. Yo, Granny, today we're gonna play with our slime. I'm so excited.
Hayibo, akho nto irongo nje kulo matshini. Unoba wena ukwazi usebenzisa. Ndithe ungazophula into zikaDayena. Hayibo sisi. Izitya apha esinkeni. Ndihlambile. Hayi nazi izitya. Hayilethi kunini siza. Hayibo ezinto kaloku zinto zikaDayena. Usebenzisa njani into zikaDayena? No, it's fine. Sizahlamba lo xa sigqibile. Kaloku andisebenzisi ezikhaphu zikaDayena. Zinto zikaDayena ezitsithi. Kutheni ungazusebenzisa? Andisebenzisi ndinayo ikhaphu yam, nansi ikhaphu yam. No, it's fine. Kaloku sendifudumeze ezi. It's fine. Sizophinda sisebenzise later zona. Ndizithandayo ezitsithi nansi ikhaphu yam yile. Sizama ukucacisela kaloku ubana ikhaphu lena yile ndifudumeze. Yenza le nto ndithi yenze tsithi. Ndiyenzile sisi, ndiyenzile inantsika iti yakho ndayenza phaa embizena ndithi ngolu hlobo ufuna ngalo ndazifudumeza ungaphinde usebenzisa into zikaDayena. Ngoba sisi, ngoba zezikaDayena nansi ikhaphu yam tsithi. Nansi yam ikhaphu ndiyayithanda kaloku. It's not about apartheid tsithi. Ba ndiyayithanda le khaphu. Andiyeke le nto sokundixela nge-apartheid. But uziphilisa ngolo hlobo ndithi nguwe lo wenza njalo okanye nguwe nomsebenzi wakho. Ndiyamthanda uDayena. Yewu awumthanda over kodwa. Ayikho normal indlela enxela ngayo. Ungathi ndiyabizwa nguDayena phaya. Hayibo wabizwa ngudala. Uyandibiza ndimvile. Ayikho normal le nto yenzayo sisi. Mama kaWinifred. Alright bra. Yeah, right. Wena alright kolaka. Hey. Yile ndlu hey. Ndiyasindeka ukubone. Ndithi xa ndizama uxelela usisi sakava lonke loo nto leyo sana. Like andina-approach, andiyanoba ndim-approache njani na, like yeyiphi yona ndlela izamsebenzela yena. Ungacela mntenu ule nto kusteward nje akayikuba icoconut. Ndiliqale phi icoconut fondini? Ndingamqala ngaphi? Kufuneke ndizame ndihambe ndiyogugulisha amagama. Yho, azundisokolisa. Azisoze futhi ndikwazi. Ima ndiyakuphazamisa ne? Okay, ima okay ndiza kufonela. Yeah? Sanfonela. Ndiza kufonela mandikufonele later qona? No khuleka thetha tsithi ma. Fondini ambojola fondini. Chi, kuyabanda. Ngiyazibona ke. Kuyabanda fondini khawumbe uyobamba umuntu. Ayikuba nochuku to.
Sharp. Mama, Hello. I saw graves down there. Ayizuka kho loo nto. Hayi, unyanisile. Khona amangcwaba ngapha phaa phezulu egadini. Hayibo. Amangcwaba lapha. Kaloku aba bantu bayithenga le ndawo kudala behlala apha. Hayi So ke yonke into yaba bayenzela kwalapha. Yho. Uze uqoma nabasebenzi balapha nabo abangcwatyelwa apha. Bangcwaba abasebenzi. Ewe. Hayi andiqondi uba kaloku illegal loo nto leyo njani. Hayi illegal kaloku kuba le ndawo yabo kaloku le. Yho. Uba kunothi watshintsha anything apha kule ndlu, unoba ungatshintsha nto? Hayi andiqondi uba ndingatshintsha nto apha. Kunini yabanjena le ndlu? Iminyaka le yonke akho niks onoyitshintsha? Akho nto endinoyitshintsha kaloku yindlu kaDiana kaloku. But uyatsho nje uba yifemeli yakho le. Ewe yifemeli yam kodwa ke andikwazi vele nditshintshe izinto. Funeka ibe nguye ezawuthi kuma nditshintshe isitulo okanye manditshintshe itafile. Andinalungelo uzenzela kaloku. Okay. Hayi wethu ndisapha. Hayi sisi, u-off mos namhlanje. Hayi wethu uyandibiza uDiana. Hayi but makangakubizi xa u-off kaloku. Awulokhobo kalakhe elmos. Iwesiba akakunyuseli nokunyusela umvuzo lo Diana. Ayifuni wena. Sisi, ngicela ungiphi inamba kagcina umzwethu. Uzayithini inamba kagcina umsi? Nje ndizokwazi umfumana xa ndimfuna. Yo hayi andinayo. Idla ngoba ngugcina umzofowunayo. Mna ndifanele ndifowune bandonqene nomphazamisi.
them, you're right. Let them, let them, let them, let them, you're all right. Diane, Diane, let them, let them. You're right, let them. Kwenzeka ntoni sisi? Utheni ube ne-stroke? Umem okanye une-heart attack? Sithini sifonela uGrant okanye uRoss? Sithi asizofonela Ross, asizofonela gqirha. UDiana uzaba right uDiana. Uyaqonda batsithi uDiana bayingxaki yam. Uzawuba ingxaki yakho njani sisi? Umdala wena, ukho qualified for uba okay ke masifonele ugcina umzi bhetere. Asizofona gcina umzi Tsithi. Ndithe kuwe uDiana yingxaki yam. Ngowam umthwalo uDiana uzojongwa ndim. Njani sisi? Njani? Enye into wena Tsithi awu-understand yonke le nto. Uyaqonda batsithi xa uDiana nohamba ye home. Uyaqonda ba akukho ndawo sinandawo. Uyayiqonda kakuhle loo nto ba yonke le nto lena ba kunongabikho koDiana apha andinandawo nam nawe awunandawo yohlala nomntanakho. Ufuna uba mandithini Tsithi? Ayikho elinye ikhaya ngaphandle kweli khaya. Likhaya lam eli Tsithi. Yo hayi man, awi-understand yonke man le nto yenzekayo man Tsithi man. Awi-understand ba yintlungu lesikuyo ngoku. Sizawuthini ba uDiana nokufa sizawuthini? Mamela sisi. Ndicela uxolo ngale ndlela ndibehave ngayo. It's just that inhliziyo yami isebuhlungu. Ndiyamkhumbula kakhulu umakhulu. I also miss her too. That's about right, honey? Ndiyaxoleka. Nkosi. Ndiyakuthandana. Every time. Ndiyeza ngangoku ne? Okay. Sisi, bengafanelanga beyisebenzisa iswekile. Oh, yazi unyanisile. Uyayibona ke le nto. Unobangela engafuni usebenzisa into zikaDiana jonga ngoku into eyenzekileyo ngoku. Sisi, bendicela uxolo wethu ngalaa nto ndiyithethileyo ngogcina umzi uba xa eze apha akezanga kuwe uze kumedem. Uyayazi ke Tsithi le nto kagcina umzi asoba ugcina umzi ndiphise ngayo andiphisanga ngayo kuDiana. Into ebendiyinqwenela uba andincedise ngogcina umzi abe nobomi oburayithi abe nayo nemfundo. Hayi, urayithi mama? Hayi mfethu, oh ndidiniwe. Umani bungasoze ungadini, umdala kaloku for le ndlu inkulu kangaka. Yho hayi wethu andizukufa socima isitofu. It's good to relax after a busy day. An average day, but a busy day. These fellows wearing the warm coats spend a good part of each day just searching for food. And
in this, an aquatic mammal, on game leaves and almost in the sea, he has grace and style. Bristling silver whiskers make him seem serious and wise. Fact is, he's shy and suspicious. He has a troubled memory of man, who for centuries had been a fearsome enemy. I acquire this field of yours which you love. I eat and carouse in it. I drink and plow in it. I reap in it. I copulate in it. I do not perish in it. For my magic is powerful in it. Mommy, can I please have 50 rand for the school trip? Ephi ngoku-school trip? Khange undixele nga-school trip mna. I did tell you, Mommy, like a month ago. But girl, already. xolo andinayo ke sisi, andinayo xolo. Mama! Ye wethu uzawundivusa ekuseni ngesilungu wini kwenzeka ntoni ngokuwe ndiyakuxelela uba awundikhumbuzanga ke uba ibikhona. But my other friends have money and I Hambe uye esikolweni andinamali ndiyakuxelela ndithi ayikho imali andinayo akho nto ndizawukwazi uyitshintsha. Hamba Samntana maye namsebenzi za kunika imali masihambe inazo itransport apha phandle. Oh, sisi. Uzincedile ndixelele ngala mntana. Ewe. Yho, hayi andimazi ungenwe yintoni tu because ayingomntu njeya. Andanoba mhlawumbi noba ukhumbula utatakhe so mhlawumbi mandimse for i-weekend. Awucingi? Sheka kade wena Tsithi. Kwenzeka ntoni phakathi kwakho noLuthando? Hayi wethu. Akho nix eyenzekayo pha. Sizikhusela umntana qha thina. Ewe. Yho. Kodwa yazi bendimthanda shem ndandicima mhlambi nguye. Kodwa ke akho nto yenzekileyo ke ngosuke by weekend nomsebenzi cacile bengelo bambo lakho ke. Hayi wethu kukho amaxesha anjalo. Ububomi. Yazi intoni ngoku njengoba ndime apha ndicinga ngoku xa ndikujongileyo ke yho uyafana noMzwandile nobude obu bukaMzwandile eyi neenkani ezi zakho ezikaMzwandile wayenje uMzwandile engamameli kodwa ke yho shem kwakumandi sihambe ke siyobukela imuvi siye emakhismet. Ukubuya kwami ke ngoku ke sizawubuya ke zokhwela ibhasi tuMobre. Yho kwakumandi sana. Wonke umuntu ke umuntu ohamba ungahambi nomuntu wakhe sonke apha ebhasini umuntu uhamba nomuntu wakhe apha ecaleni nankomnye uhleli nomuntu wakhe napha uhleli omnye uhleli nomuntu wakhe azikho singles. TuMobre ke sana ke hey kwakumandi ngoko shem hayi uMzwandile shem wayendonwabisa ngenyani ke. Hayi ngumjita lo washana nokunxiba kwakhe hayi benganxibi nje hayi wayinxiba ilaphu lebanyanyana yho alufumana uthando kuye. Hey Rose yam yho Thixo wam ngathi ndiyambona. Utata kagcina umzi yena wayengumntu onjani?
Ukhwaphi lo wami kaloku tata kagcina umsi. Uyazi intoni Tsithi? Into endinotshintsha apha kule ndlu. Ndingatshintsha ezitafile ezininzi naba noodoli ababi. Andiyazi noba ngootata batheni baneentshebe ezinde. Andiyani ndiqhuba kabi kule nezikhabhathi kumnyama kule ndlu. Isithini uthi xa ungena egumbini kumnyama kumnyama nje akukhanyi nezaa zinto zobhela ezininji. Uthi xa ndiklinayo funeke ndikline ndibe ndimuvane nezaa zinto ndimuve ndidastishe. Komntu omlindeleyo? Hey, how's it, Mama? Gcina umzi uright mntanam. Yeah, no, I'm good. Yhu gcina umzi hayi mntanam. Yho ndigqibele kudala mani. Yho. Good to be home, Hayi Mama. mani ke ndisenza iti mani. Yho gcina Thank umzi. you. Yho. Hey, Tidi, how are you? Right. Oh, geez, this looks nice. What are we making? Make some soup. Oh, yes, I can't wait. I know that me and you are not very close, and I don't usually ask you for anything, but I'm really worried about Umavis. Umavis is old, and she's not coping anymore, you know? Yes, the other day, Diane fell, and Umavis was unable to... Wait, Diane fell. What happened? No, she just had a fall, but Umavis was unable to help her. So did you call a doctor? She's sleeping. You know. Listen, let me just go check up on her and I'll be back, okay? Okay. Okay. Listen, it doesn't have to be all of her. Only her hands. How's Diana? Yeah, she's hanging in there. Are you gonna call Grant or Ross? I think I'll just wait and see how the next week or two goes. I saw this picture of Mavis in the library. And it had these markings behind it. It's a spell. And the spell talks about a person becoming a helper to their master in the afterlife. This is all confusing, man, to me, and I know it sounds insane and it doesn't make any sense. No, Tsidi. Look, I'm also worried about Mavis. I think she's been working for too long now, and I think it's about time she slows down and considers her own needs. Exactly. And yeah, I know about her high blood pressure. Yeah, I'll talk to her. Thank you. No problem. Thank you so much. Mama, there's no easy way to say this. But Diane's health has been deteriorating faster than we had expected. Safe to say that she'll be leaving us soon. Everything's going to be okay. All right? You've been a part of this family as much as I have.
done so much work. I think it's time for you to rest now. Mama, listen to me. You don't have to worry. You'll be taken care of, Mama. Mommy, what are you doing? Mommy? Mama, ngicela uncedo. Kubi mama. Andiyazi yona nto yenzekayo. Andiyazi noma ndishiywa singqondweni. Into endiyaziyo mama. Kukho umoya omdaka. Umoya omdaka usizungezile. Andikwazi uhlala nomntana endaweni enjena. Cela undincede. Ndicela ulikhusele. Cela undincede Rhade. Andinayo enye indawo endizokhalela kuyo. Ungane bona bandihleka ucinga uba ndonwabile. Mama. Ungayibona inhliziyo yam andonwabanga. Ucinga uba ndihleka ucinga uba inhliziyo yam ibuhlungu. Andonwabanga. Andonwabanga. Mama. Mama.
uzolanda ndicela uzolanda mna noWinnie. Please ndicela use at once. Winnie. Winnie. Alright mntanam. Right, mamela ke sisi. Cela uhambe uyobhakisha ke ne. Mama, Sithi kanti kwenzeka ntoni? Ngithethe nomama. Into lapha sesanikwazi uhlala. Funeka sihambele ngicela ubhakisha ntombi. Sithi oko kwaswele kumakhulu. Usolo yonke into yakho nje ifani. Usolo kunxiba nedyasi kamakhulu, unxiba ipijama. Into ongayiqondiyo into bangumama mngwa. Oyena mama nguye. Wena undazi awukho andithi andinamama mna. Umama mondizalayo andizokwehlisa moyo. Umama mondizalayo uhambe ukhulisa abantwana babelungu kwezi sabhabhu. Sithi Winnie man. Phoebe, what the hell? The security company just called. What's going on? Usisi ndiyaqala hey wena man. Usisi ndizama umxelela ubana masihambe apha because kaloku Just go to Googs with your noise. You don't do this here. Googs because kaloku mna ndibelong eGoogs andithi I don't deserve as a space is free and it belong kule ndawo nespace as Be so dramatic for once and listen to me. Can you stop with this nonsense? You stay out of this. This is not your business, all right? CD, you have lost it. I'm done with this. Ngoyena mntu losileyo nguwe. Nguwe olahlekileyo Stuart. Yethi kwenzeka ntoni apha? Ndizamxelela umama bana apha ku-dangerous abantu bayabulawa fondini babulala abantu abangcwabe apha bayabulawa bangcwatywe babulala Mama, funa ubuyela kulaa ndawo endakhenukayo. Matshidiso. Umbedlana nomntana. Umbedlana nomntana. Umbedlana nomntana. Ndongxaki yakho jo. Ndongxaki yakho. Ayo fault yakho. Yonke into yona ayo fault yakho. Ithi abantu bathakathi okanye ba brainwash you but akhona ifault yakho. Yazi into ndidikiwe nguwe nale family yakho. Yes sis. Come back. Yo. Papa, uzohlala eGoogs, va? Mthando. Andive bathi. Mntanam, ngicela umntanam please. Mathilisi. Uwini uzawuhlala nomama ndikhona ngizomgada. Awufuna umbona utsho okwangoku khawule ngisinto zakho nefamily yakho. Sapho Winnie ngicela uphume apho. Mthando sapho mntanam. Uyaphambana wena. Mthando vula le Serious, moto. you need help. Vula le moto Mthando. Yes sis. Ngifakwe nje sifamily yakho phambili. Yes sis. Kinti uzothini? Hey. Alright sana lam. Uzoba right va? Sorry mama. Uzoba right papa. Mama uzoba right.
Sidi. Sidi phakama. Sidi. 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 Sidi, right? Kwenzeka ntoni? Sidi? Uyandiva? Sidi? Kwenzeka ntoni ngawe? Mavis. Diane is going to be leaving us tonight. You've been a part of this family for so long, and just trust Diane's decision. You don't have to worry, Mavis. I'll make it quick. No. Let go, Mama. Dinumzi.
Ugcina umsithu kuva mntanami. Ugcina umsithu. Izazithi. Ugcina umsithu. I acquire this field of yours which you love. I eat and carouse in it. I drink and flower in it. I do not perish in it. My magic has power in it. Diana, ungenza lento Diana. Diana ungenza lento. Suka uyihakazi njini. Ngiyaxolisa mntana. Thula. Umuntu mntana phakame. Usebenza umsebenzi wethu kufanele siwenzile apha. Phakama mntana. Phakama. Xola. Hello. All right? And then wena maids uniform skipper. Hayi man, sika zakhona. Sharp. Okay, sharp. Bye, Winnie. Bye. Bye. Hi, Diane. How are you? You look very good today. Guess what?
There's a phone from Ross and Grant from Australia. Mavis. No, she's fine. She's just tired. Everything is on control here, the other side. Yeah, and how are you and your children? Yes. I will be very happy to come there and visit. And how old is the other one? Taysom, how old is he? Yeah. Yeah, I remember. Yes, Mavis. You always know just what to say. But thank you for looking after her. And we are looking after ourselves. And you must look after yourself too. Don't worry, my baby, we are. Okay, we'll chat soon. Thank you for everything. Bye. Okay. Speak soon. Okay, bye. Bye. Ross. Mom's fine. Everything's cool. Mavis has got it. Look at her. Come on, guys. Come on,